Finish kah? 10 kah? Alhamdulillah, best. Capek tak kau? Alhamdulillah, menang. Iya. Awas kayak pingsan sudah ini. Mantap. Kita buktikan di race lain kali. Ya, sudah, sudah lah, guys. Apa harapannya untuk Telkom Access yang ke-10? Harapannya semoga makin sukses dan berjaya. Mantap. Ini apa harapannya? Harapannya semoga semakin sukses selalu. Dan Ki masuk terus. Mantap. 12, 12. Ah, itu, itu mantap. Apa? Di Fikri, Fikri. Fikri, beta. Hati-hati di jalan, tetap disiplin selama di jalan. Terima kasih. Baik. Tentunya kita semua berharap di para peserta jalan santai. Pak. Dan selamat untuk kembali lagi ke sini. Hah? Oh, Kak Ayan. Kau panitia, Bet? Panitia. Apa? Jajan apa, Cuk? Kaget gitu, kaget. Aduh. Kaget, kaget. Cuk. Nah, ini jalan Kapten Anwar Sastro. Ah, ini Bang Yayan. Laki buram kamera kau. Jalan santai Telkom Access, Lorong Keluarga. Ya, payu, payu. Ya, mana lagi? Mana lagi? Aduh, baru datang. Agung mana? Agung mana? Agung Rizwan. Hah? Agung Kak Rizwan. Jadi? Payu. Dia beda, beda angle dia. Iya, iya. Kita kolak, kita kolak dulu. Ulang tahun. Apa harapannya? Ada harapannya, kan? Oh, oh. Nah, ini harapannya semoga makin jaya, sukses selalu. Dan apa? Dan Ki masuk terus. Dan tetap menjadi, jadi apa? Tetap menjadi perusahaan akses terbaik. Depan, depan. Mbak Anggi, apa harapannya untuk Telkom Access? Harapannya menjadi yang terbaik, tetap semangat. Ya. Terus sebalik, cepet terus, eh? Balik jam 5. Oh, cak ini Palembang indah nian, eh. Gila, pernah aku Palembang. Pernah dak kau masuk PI? Oh, pernah, Jok. Dak tahu, belum pernah aku masuk PI ni lah. Oh, belum pernah, eh? Iya, dak tahu aku PI kat mana. Berarti kau ni dari mana? Dari dusun mana? Dari dusun aku, Zimbiawe. Dusun Zimbiawe. Oh, tadi lupa kita ngoleh Fikri tadi. Iya, kau dak opening dulu tadi? Kita beda cycle lah, Bang. Oh, iya, beda. Kita main, halo, guys, ini teman kita yang beda. Oh, iya, iya. Beda cycle. Circle, guys. Oh iya, eh. Oh iya, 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 betul, betul. Boleh lah ya, Telkom, eh, nutup jalan ini. Welcome. Keren, jalan santai. Ini merah, anakku sepatu baru. Kira-kira ngerti satu apa? Hah? Gila, itu medkit, ah. Dinjuk painkiller be mati. Iya, pelan-pelan be kita. Oh, wih. Oh, wih, ngebut-ngebut. Tidak, Bang, gimana? Amun pingsan ke UTS, ah? Aduh, aduh. P3K. Lembur ya, akhir tahun nih. Lembur ya? Udah lah, selesai kan. Pas sudah awal lembur. Pak Inan yang begebuk ini, kan? Ya, besok lah, kalau ada bonus tu lah, gawe. Nah, kita kejar gitu. Kita tu nyari senyum pelanggan bae. Iya. Bonus kagek. Gila, aku keluar lah kalau kamu. Keluar, kau di tiga kayak. Nah, yang lari ya. Yang lari. Iya, lah nyampe. Tak lari. Penting baju kami sama galo seragam. Kamu siapa? Eh, dak itu baju tek, baju seragam gitu. Eh, tak gila. Warnanya hampir sama. Ini mana ODP terbuka tuh, guys. Ada ODP terbuka. Iya nih, guys. Di depan anggota Telkom, Telkom nih, guys. Bang Bayu nah. Bang, telat, Bang. Bang. Untung aku pakai baju merah. Kalau pakai baju putih, kalau emang aku. Langsung melok ya, melok putih. Langsung melok ya. Ada checkpointnya gitu. Hah? Ada checkpointnya. Oh. Jadi kau tak ada ini? Aku tadi lah nak lari, saya tak bawa lagi. Ada lagi checkpointnya. Nih kau. Paksa ganti baju tu. Pakai ilmu menghilang. Musuh apa kita? Tak jauh yang musuh. Cup, ini namonyo Palembang Icon. Nah, namonyo apo? Ini tempat wong galak demo, mahasiswa demo. Posting. Ah, ini. Ini rumah kita bersama. Tempat Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Sumatera Selatan. Iya. Budak punk, budak punk. Budak, ada tuh, budak Vespa. DPRD, bukan sini. Apa? Hah? Oh, Aerox. Ngape? Nah, main skuter. Muter lagi, ada muter. Ada muter. Ah, pacak. Muter ke mana muter? Ini, ini. Oh, nah, ini namonyo mana? Ini Emsat, Emsat. Nah, ini kita lagi jalan santai sama Ayu, Ayu kita. Nah, ini sama Ayu kita. Aku, Ayu putih dan Ayu pink. Cop, kejar yuk, kejar yuk. Marah yang dia, Bi. Marah yang dia. Yang di termal mana? Siapa namanya? Buka lah, apa lah. Dan, dan, dan. Pacak kami. Iya, iya, iya. Deket kuburan, eh? Iya, tahu aku. Sungki. Belakang kuburan kan? Iya. Mau tahu. Sungki. Iya, salah lagi. Iya. Gitu. Nah, ini jalan PS namanya, Jalan POM. Ini apa sih kan? DPRD masih gila. Bukan gitu. Nah, tengok lagi Lumban Tirta, man, Lumban Tirta. Lumban. Itu kenangan. Menang sejuta umat. Habis menang, lep cekol, main akuarium. Eh, mandi dak, eh? Iya, Pak. Mandi, Pak. Ah, kau ni. Foto ke kau? Kira. Cuma, eh, jambo, jambo. Nah, ini Hotel Aston. Tak melok karian, Pak? Hmm? Karian. Enggak. Tadi tu ku ajak. Iya. Duluan meh, kata. Oh, duluan. Mungkin anaknya tadi. Iya. Wih, hari ini karian, eh? Apa libur, Jok? Libur, eh, masuk aja. Masuk, eh? Masuk dia, kan? Masuk hari ini. Kemarin libur, eh? Ya, kemarin libur. Balik. Ya, banyak, Pak. Iya. Ya, Japri aku udah ngomong. Ya, Bang. Udah biasa. Kita semalam, Ki. Hah? Pak, weh, ini apa, eh? Iya. Kenapa ya, kau sudah ngomong? Acuk, kan? Ngomong langsung. Iya. Itu anak begawe. Hah? Anak begawe. Ada. Pelan ya, lo cewek. Iya. Cek-cek kita lah. Cek-cek kita. Apa, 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 apa. Ngapa, Cok? Checkpoint apa, Cok? Checkpoint minum. Mobil. Ini apa lari ini? Tidak merekam minuman ini. Sama Pak Satpam ini. Aduh, aus. Aduh, aus. Kak, minta tiga, boleh, dua. Boleh. Hai. Hai, hai. Nah, Jokowi lo baju merah, iya, Pak. Baju putih. Pak Doni ngambil baju juga, Pak. Kacus sama hebat. Mandi siram lah Doni. Untuk Indonesia. Belum, tak capek aku berjalan kalau mau berlari, weh. Air mineral satu buah. Nanti kita makan besar. Ya. Cep, perangi aku lari, Cep. Jangan, Cok. Untuk apa lari? Ah, ya, udah telat, weh, tadi. Aku kayaknya Pak. Tidak. Oh, tidak lain. Tidak ada melok. Palembang Square. Lari itu tuh, lari. Ini lari tapi telatnya. Ya, sudah, ini dak usah, gitu. Apa ya cara-caranya ini? Iya. Beda cara yang yang di kafe. Kafe. Oh, dia ini ya, anak estetik. Nah, iya. Oh, dia nonton konser, konser, konser tuh. Last year. Udah nonton konser. Last year kan. Nah, ini di jalan depan PS. Dulu, Cup, kau sering dak, Cup? Duduk-duduk di PS. Dulu zaman-zamannya Lebaran, zaman tahun 2013, dapat duit THR ke sini. Iya. Nah, ini halte Bumi Sriwijaya. Depan GOR. Depan GOR Stadion Garuda Sriwijaya. Stadion apa? Stadion. Stadion. Bumi Sriwijaya. Bumi Sriwijaya. Aduh, Gelora Sriwijaya. Nah, ini trotoar di jalan sini bagusnya trotoarnya, Mak. Tersedia tempat duduk. Ya, Pak. Lanjut, Pak. Nah, boleh, lanjut. Ini agak bersih, guys, ini taman-taman kota ini. Nah, ini bersih. Asri pohon. Ini namanya stasiun LRT. Nah, ini tempat stop sama LRT feeder. Apa tu? Bapak Amnan ni. Ai, salah. Nah, ini angkutan kota masih ada di Palembang. Nah, ini itu jurusan apa, Cep? Ini jurusan apa, Mbak? No, hai, hai. Siapa tu? Salsabila kawin. Ah, bentar lagi finish jalan santai kami. Sudah berapa kilometer? 10 kilometer ada jalan santai. Dari pergi dari setengah tujuhan. Dari 6.30 nyampe 7.30. Berarti 1 jam kita jalan santai. Ngapo lah dia kamera ni? Agak, macam mana? Agak tak, ya, fokus ngapo, Cep, eh? Nah, ini nak nyampe ke kantor Telkom Rivai. Finish. Dadah. Nah, ini. Berdoa semoga kita dapat door prize. Door prize apa? Dapat door prize. Apa, umroh? Tak tahu, umroh. Mesin cuci, kamu kulkas. Oh, jadilah. Siapa nak ngasih, Cep? Uang. Ayo. Akhirnya sampai juga. Lari, Bi. Lari. Ayo. Laju apa lari? Ayo. Coba. Ah, finish. Sampai finish. Jangan santai. Cuk. Finish, Cuk. Finish, Cuk. Untuk segera beristirahat. Finish, finish. Terlebih dahulu, mengisi tenaganya lagi. Nah, tegar. Istirahat perbentar. Tubuh yang dikit-dikit dari salah satu karyawan Telkom. Nah, ada tempat playground untuk anak-anak, untuk keluarga. Iya, ya. Ya, yang pasti agar tetap duduk ternyaman dan rekan-rekan semua karena udah banyak. Ini salah satu peserta. Wah, mangas nian, sudah lari. Pada pagi hari ini, Cia. Selamat datang, Bapak Handa. Selamat datang, Bapak. Selamat. Tadi sudah jalan santai? Sudah. Capek tak? Lumayan. Dewekan apo ke sini? Apo samo rumah? Sama anak. Oh, sama anak, eh. Mantap, mantap. Finish tak tadi? Finish. 10 kilo? 10 kilo. Finish kah? 10 kah? Alhamdulillah. Best. Eh, capek tak kau? Alhamdulillah. Iya. Awas kayak pingsan sudah ini. Mantap. Kita buktike di race lain kali. Ya, sudah, sudah lah, guys. Apa harapannya untuk Telkom Access yang ke-10? Harapannya semoga makin sukses dan berjaya. Mantap. Ini apa harapannya? Harapannya semoga semakin sukses selalu. Dan Ki masuk terus. Mantap. 12, 12. Ah, itu, itu mantap. Apa? Di Fikri, Fikri. Fikri, beda. Nah, di sini ada playground untuk anak-anak karyawan, keluarga karyawan. Halo, Mbak. Hai. Nah.